Halo guys, jangan lupa ketik Sinar Padang Official, akan ada Cyril Asmara. Oke guys. Allah di dalam anak batu, oh ada bayi mas malang di dalam anak batu. Oh di garondong la apa makonyo ado. Oh di garondong la apa oh mangkonyo adona onan tadi lakaset kamang olah nomor la satu oh kini laka masuk gaje akan nomor lagu oh tonton YouTube larang kampung hola tonton la YouTube
Ode calik kalawin gilo tapancang ninyo di luar balik tibo dake nini ampadu basi O sato latibonyo ada ke nini di sinan kalau kau dipandang maalun badan dirinya agak saja di badan kalawin tadi alam lompe masuk api dalam naninyo indah adonan cacik sehat tubuh cuy tujuh baru rombongan nabati Igo O baru rombongannya nambah tiga melompat lo ke dalam api serato kapinya nanggadang Oh cie semua cie orangnya sedang melompat masuk api ndak lama sesudah itu salaman rombongan ke ampeknya Tuhan Oh salaman rombongan kampeknya ndak ada cacik binaso ba itu kalau kau dipandang ndak guna to bilang-bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana di sinan kalau kau dilihat maalun saja badan ninyo Yo kalau nan badan ninyo tadi agak saja di badan ninyo agak rombongan nambah rampik nan cie kalawin bocor nan cie badan diri lias nan sorang inyo buyong parajo nan cie inyo pik toto la lulus ujian dalam semua baru bakato badan gaek segala pengajian lulus sarampe alang ambil kasadonyo na Yo alang ambil makasadonyo ba itu bana katoinyo indah to bilang lamo-lamo ndak paralu to etong lamo dek pengajian sudah nyo ambil nyo minta izin ke barangke dari ulu sarampe kamanyo bajalan ndak nyo kagi kabai ndak nan jale kanyo tuju Dek lah dape izin digae berjalan di rimbo dalam nyodaki bukit nan tinggi kok lurah kabat turuni yo rombongan nambah rampe Tuhan Oh iya rombongannya nambah rampe indak terbilang bukit tinggi indak tetong lurah dalam tiba lurahnya turuni saja ba itu rombongan nambah rampe ndak ada merasa takwi indaknya takwi di harimau ndak takwi dimakan binatang buas ba itu rombongan kampeknya berjalan dang alam rimbo dang alam Tuhan Oh berjalan dalam nyawa rimbo dalam sedang berjalan dalam rimbo ndak perlu to bilang-bilang lamo disiko kalau kok dipandang maalun sajalah badan inyo agak rombongan nambah rampe sedang berjalan dalam rimbo Kok bukit lah kadidaki kok lurah tentu baturuni batamu jo sungai basu barangi ba itu inyo nambah rampe pae
Oba itu inyo nambarampe sedang berjalan dalam rimbo. Biari baganti hari, biari baganti pakan. Yo sapakan yo dua pakan lah 2 minggu dalam rimbo. Berjalan kaki rupo itu yo rombongan olanan balarampe sedang berjalan-jalan yu onan jalan bertambah jauh di mainyo totiboan di rimbo wilayah Mabana di sinan rombongan kita bilang tibo di rimbo si Paranta. Tibo dirimbo si Paranta biar Sungai Manau itu daerah bertetangga itu daerah berdekatan lah tibo inyo di sinan. Olah tibonyo ainyo di sinan maalun sajo badaninyo dak sinan kalau kok dilie. O kalau nambadan dirinya nambah namo rombongan tadi menanduan tibo di kampung lah nampak pondok-pondok orang. O nampak lah orang dake pondok nyoturi orang dake pondok tekajui orang dake pondok. Baru bakato rombongan nambarampe onde apa nandake pondok batanyo ambo kapa iko daerah kampung apo pa Namo nagari kopa abana namo kampungnya ba itu kato badaninyo menjawe apa punyo pondok. Hoko itu nak nangka ditanyo iko daerah si Paranta dakatan jo Sungai Manau ba itu kato badaninyo. Di sini apa kabakato dari mata diang nak namudoi keluar dalam rimbo dalam yona. Keluar dalam rimbo dalam mandanga katoco itu. Kalau itu nanapak tanyo kalau nang kami nambarampe. Memang gak jauh pak perjalanan memang lalamu kami dari ulu sampai mandanga kato rupo itu. Di sinan kalau kok dilihat mandanga ulu sampai takaji gaek mandangan sampai kemari yang jalan kaki lain dak batamu jo hari mau naik. Olai ko indah batamuang jompang limo ba itu bana katoinyo serato manusia cindaku co itu katoinyo tadi. Banyak orang nak di nagari ko dimakan harimau jo cindaku ba itu kato badaninyo kalian barampe dalam rimbo lai selamat jalan kaki na Olai selamat jalan kaki ba itu bana katoinyo indah to bilang lamu ndak para luto etong lamu
Onde apa dangakan mana malain dapat cecek binasu lai sampai ketampe apa kami kolai duit juo ba itu kato badaninyo bakato apa punyo pondok kok bajalan nang di kampung elo-elo nak kampung ke kampung orang kampung sedang curiga kato orang bekuang harimau na oh jadi bekokok dalam penyangkaan orang badanang harimau jadi-jadian beko orang salah sangkonyo bunuang beko dirang banyak mandanga kato rupo itu lasanang rombongan nambah rampe iyo la toto jo silia serato kelawin gilo o sarato inyonyo au mabu-mabu yang parjo di sinan kalau dilihat berjalan ninyo ke kampung jalan ke kampung si parangan tak mae oh jalan ke kampung si parantak sedang berjalan jalan juo berjalan kaki bantu itu orang nagari mulai curiga lanyo kampung di masa banyak dek lanyo kampung di masa banyak bekato badan kelawin gilo dengan kalian kesadonyo kami ndak mencari lawan tapi kok kalian mana bakan ndak gak ciek kami ndak nantakui sorang jo kami ndak manggil yang baik itu kato badan inyo malompek kelawin gilo maju kalian kesadonyo mau bunuh mati yang hari kini coy itu kata kalang awin mae maba itu nyo kato si kalawin nyo caliek bana rombongan nam banyak nampak ketua rombongan nyo di kalawin malompek kalawin gilo serta malompek si kalawin tibo dake ketua bana nyo tangkok nyo kacak sekali kanyo kacak nyo bunuh mati kanyo lambuian kegumiala danga kalian sebananyo ingin kalian kawan kalian mati ba itu kato badan kalawin kami bukan mencari lawan. Kami ndak lo harimau jadi-jadian, nindak lo cindaku badan kami manga kami lo kadibunuh. Pakailah yang panjang sebantu iko. Yo kami lo nang kaditangko. Gilo dia kalian banyak. Tapi kok ingin kawan kalian mati. Hari kini nyawa bocah ngabui di mari kini nyawa mau cabui mau bunuh mati hari kini ba itu kato badan inyo mandanga kato cuy itu di sinan kalau dipandang kato badannya tadi iyo inyo tu mapak masyarakat nam banyak dangakan bana lade udah nama nangkok ketua kami yo batu-batu indak 45 jadi-jadian indak cinaku merupai manusia mandanga kato bantu itu ang calik bana yung elo-elo jangan salai manangko sang ajo yung jangan buru yung sang koala tapi yang ko ingin yo kami macam-macam majulah kalian kesadonyo boleh kawan ang bubunuh mati ba itu kato badaninyo
baru takui orang nan banyak nyolapean orang nan tatangko gak sorang indah nama langawan Magat sorang nyo indak nama lawan bajalan ninyo babalik bajalan barampe badan ninyo bajalan bairiang-iriang di sinan kalau kau dipandang sadang bajalan lah badan ninyo nyo ayu letang lah samo lanjui nyo ayu langkah lah samo jarang baralo lagu lantik jari baralo lagi yang lah kapalo Masadang bajalan-jalan yo di daerah Paranta Sungai Manganau Madek lamo lambe di bajalan tarasolita nambarampe barantinyo kampenyo lapelita di tepi jalan dicari tampe nambata Dicari tampe nyona bata dua dan sadang malape-lapelita Yo hari batambah patang juo patang bajawe dengan sanjo Oh sanjo bajawe dengan malam dan malam semalam itu di sinan kalau kau dipandang Maalun saja badan inyo dan malam inyo sekutiko bajalan balik kampenya tuane awaknya sedang berjalan juga berjalan telita-lita baru dek inyo sekutiko dek lamo lambe di jalan di jalan tu tiba nampi kesampai Oh ke daerah Labangko Oh Tuhan Hampir sampai di daerah Bangko di sinan kalau kau dipandang Manandoan hampir sampai ke daerah Bangko lah nampak daerah Pasabang awam Mati di daerah Pasawawari dan sadang tengah malaman yang anggaran pukul 2 malam Duduk inyo di Pasawawa balapelita nyo di sinan iyo rombongan nambarang ampe Mayo
rombongan nyo nambarampe sadang nyo duduk yo mau tajuk kampe nyo de sobat dangakan bana yo rombongan nambarampe ba ako lay nang kaelo apo bapisa ko badanawa atau nyoba perjalanan nawa itu kato badan ninyo mandanga kato rupo itu onde sobat dangakan mana ala ko manuntui inggo iko atau ditambah pengajian kato sampai serupo itu kalau ditambah pengajian kamawa kamanuntui di maka malay awak kamanuntui nan setau di badan awak sarampe pengajian sande sarampe pengajian soleh itu di awaknya nan tahu pengalaman sinan lah diambil kamaju oleh kita kapayan tako alemu bacubuan nan tako kaji kaba uji hitam jo putihnya diuji perak timbagonyo diuji loyang jo amenyo jale mangkabu jo indaknyo bak itu kato badan pangarjo maba itu katonyo abadan parjo mandanga katoco itu menjawi inyo kalawin gilo danga rombongan nomor 3 iyo nyo awak nambarampe ado de ambonan tekana le tekana di kawan wakat awak dalam rimbo dalam dampak lah urang 2 orang menyanda kawatang kayu nyuagi awak baru kumayan nyuagi kumayan seketik seorang kita baka kumayan koba anang kailok lay supaya nak jali awana inyo nanti bo iyo kok tibo namagi kumayan ba itu kato badan inyo iyo kok lai ketibonyo ada ke awak atau baduto sajo ba itu kato inyo tadi mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang iyo lo makato badan parjo la iyo lo kato silia sarato inyo pitoto nyo cari pa api sekali nyo minta api karang 2 dapet lah api di tangan nyo bakar rokok sabatang yo rokok nyo sakutiko karista buatan mengedan rokok selesai dibakarnya lah sudah dapet api rokoknya ambil kumayan tadi dibakar kumayan nak nyolai niatnya sekutiko mau orang namagi kumayan kok iyo kumayan dibakar datang orang lagi kumayan datanglah katampek kami ado para luar
O kami ado para lubana wa itu kato badaninyo. O kato sampai kumayan nyobaka nak lamo sawa katu itu tibo orang punya kumayan yo orang nambah dua dolu. Oh iya orang nambah dua dolu satu latih bodake kalawin gilo serato dake badan lias cukui dake buyong parjo serato dake upiat toto. Oh satu latih bonyo nambah dua baru bakato nambah dua kabah kami dipanggil bangai. Yo akabanyo kami dipanggil akabat Tuhan maimbau ba itu kato badaninyo. O mandanga kato cu itu sinan bakato kalawin gilo di kanwang nangakan bana mangkonyo ambo kabatanyo. Batanyo ambo kadik kanwang kumayan dulu bahagia sateraga jo kalian ku ado paralu kumayan babaka kini kumayan kami bakal datang adik nambah dua. Bari luru ambo batanyo bari bana ambo barundiang di mako tampe menuntui alemu kabatinan nangak sole di duya nangko di Ona enggak soleh di duyanang ko mandanga katorupo itu menjawe badan dirinya onde Tuhan dangakan bana. Ko ingin di pengajian soleh lenamu Tuhan jo kami kui ke kampung badan kami rarana ulu Jambi kampung keteknya alun-alun ba itu kato badan inyo. Mandanga kato rupo itu ko iyo kampung alun-alun kalian sabananyo siabana kalian nambah dua ba itu kato badanyo tumakalawin gilo. O kato sampai nyo menjawe lah orang nambah dua dangakan bana lah di Tuhan antara kami nambah dua. Bukannya orang sembarangan anak panglima ulu Jambi kami ko manusia cinaku ba itu kato badaninyo. Mandanga kato rupo itu tekajui kalawin gilo. Yo manusia cindaku awak mengecek joni anak panglima ulu Jambi ba itu kato si kalawin. Kato sampai sabantu itu menjawe kalawin boco kalau iyo sarupo itu bau kami ke ulu Jambi katampe panglima ulu Jambi dia. O katampe panglima ulu Jambi kami kandak mambil pengajian nyoba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu di sini nyoba kato de Tuhan dangakan bana lai kok talok di badan Tuhan menerima ujian tibo. Ba itu kato inyo kato sampai serupo itu menjawe kalawin boco asa nyawa di kandung badan hilang jo nyawa ambo namu asa dapet pengajian soleh di asa dapet pengajian soleh mandanga kato rupo itu tapi sabalun kami pai batanyo kami kadik kandung awana pengalaman sinan awana soleh pengalaman mandanga kato rupo itu kalau itu nantuan tanyo solenyo pengalaman sinan kalau dapet pengajian ulu Jambi yo di ulu alun-alun kok sempat lulus ujian kok ndak ado cecek binaso kok lain ndak mati badan Tuhan
Tuan bisa berubah bantu badan Tuan. Mandang kato rupo itu, berubah bantu kato adik, berubah bantu kami. Ba itu kato badannya kalawin gilo, kato sampai nyo menjawe cindaku lu Jambi. Nam berubah bantu kata Tuan, bisa berubah jadi panglima, bisa berubah jadi harimau Tuan. Oh bisa berubah jadi harimau, itu kata badaninyo. Bisa berubah jadi manusia, mandanga kato itu lasana ngati kalawin kalau iyo sabantu itu bawa kami kaulu Jambi yo ke kampung alun-alun ke kampung Tampe. Oh diri adik oh iya katampe badana dia mandanga kato rupo itu. Olah sanang di dalam hati nyobaka kumayan tumadi cindaku. Oh kumayan sudah nyobaka mangirap inyo kanam nyo tarui kaulu Jambi kasadonyo yo ke kampung alun. Oh iya ke kampung alun-alun, itu kalau kau dipandang cuy itu badan diri. Nyoma oh satu tiba di ulu Jambi, oh di negari alun-alun lah nampak rumah empik buado lapangannya sekali rumah tinggi bajanjang-janjang ba itu kalau dilihat tiuk rumah dosa saran. Bakato badannya buyong parjo sarato jo badannya kalawin gilo cukui joinyo buyong liat sarato jo pik toto nama rumah badan dia. Oh kato sampai sabantu itu tu rumah Tuan badan ambo calik di Tuan rumah gadang. Oh nampaklah rumah badan inyo setelah nampak rumah inyo rumah baboma dipandangi. Oh adom panglimo sadang tatambang kagumi ala Tuan. Oh tatambang kagumi ala naman jagom panglimo nan tatambang adola ya badan inyo aya diurang nambah duo na manusia jadi cinaku ba itu kalau kok dipandang. Nyoba rombongan kampe nyoba rombongan naik ati rumah alala naik ati rumah bapaknya sadang duduk bana Tuan. Oh bapaknya sadang duduk bana bertanya ayah karena ikosia nambah rampe ba itu kato badaninyo. Oh barunya kawan sekutiko nyo sabui anamo sorang-sorang nan cie banamo tu buyang kalawin gilo.
nan sorang banamo buyong parjo nan cie banamo buyong lias nan sorang banamo piet toto antara orang nan barampe nyokanda manuntui alemu kabatinan manuntui pengajian panglimo nan bisa berubah jadi harimau. Itu bana kato badaninyo mandanga kato cuy itu lasana ngati badanaya ko iyo sabantu itu sarahat kalian kampenyo barisu mangko barajana Oh barisu anak mangko baraja ba itu kato badaninyo nanari sari itu ala serahat ati rumah. Oh disinan kalau kok dipandang hari bertambah lah patang yu patang bajawi dengan sanjo sanjo bajawi dengan malam nam malam semalam itu. Oh ala lati dua sarumanya sekalo lalu hari siang paginya kalau dipandang jago lalu muko babasu di sinan kalau kok dilihat. Oh nam pagi sepagi itu selesainya minum pagi mulai baraja kampenya tuan. Oh mulai baraja kampenya dek mulai baraja kawasile sile harimau aja dulu ba itu kalau kau dipandang. Oh baraja langka malangka bahaja sile harimau disinan kalau dipandang biari sehari itu rombongan nambah rampik tadi baraja sile harimau tuan. Oh barajanya asile harimau ba itu kalau kok dilihat indah to bilang-bilang lamu ndak para luto etong lamu bana sadang baraja bantu itu abiari sari itu inyo baraja asile harimau abiari baganti hari baraja basile kampenyo awak bertambah lincah juo tuan. Oh awak bertambahnya lincah juo awak bertambah pandai juo coy itu kalau kok dipandang indah to bilang-bilang lama. Oh sadang baraja sile harimau ukuran tembak lakawat tembak ukuran bae jo tombak ukuran bae jo kayu ukuran kanela diang ba itu kato badaninyo. Di sinan kalau kok dipandang pengajian kalau diambil di sinan inyo bacubuan ukuran gugu kabagugu elaan pelurunya nanado ba itu sile harimau tuan. Oh ba itu nyo sile harimau di sinan kalau kok dipandang. Oh naninyo sedang baraja bantu itu abiari baganti hari abiari baganti pakan abi pakan baganti bulan. Oh sabulan jo 2 bulan lah sampai ke 3 bulan baraja sile harimau iyo di daerah Ola ulu la jambi
Oh sadang baraja badaninyo disinan kalau dilihat dek lamo bakal lamuan baraja basile harimau di ulu Jambi yo di kampung alun alun. Oh iya di kampung alun-alun di sinan kalau kau dipandang maalun saja nambah rampe. Dek lamo bakal lamuan setahun inyo di baraja wakatom panglimo nyo nanggadang hari kini yang ambil pengajian baru bantu pengajian panglimo bana. Oh barunya ambil pengajian tapi sama laki 6 bulan kalian tak bisa baru bantu tetap menjadi panglima juga. Oh na oh tetap menjadi panglima jua itu ketua badaninyo menjawe rombongan nambah rampik jadi pak ketua badaninyo tapi kok lewat 6 bulan kan bisa berubah jadi manusia. Mandanga kata bantu itu di sini nampak menjawe lape ujian juang 6 bulan bisa berubah manusia bila waktu yang tersasa bisa menjadi si harimau Oh bisa menjadi si harimau itu bana katoinyo mandanga kato bantu itu tapi kok lape 6 bulan babalik juang kamari balik ambil bana keputusannya keputusan pengajian panglimo itu kato badaninyo mandanga katoco itu sanang hati rombongan pak nambah rampik baru diambil pengajian kaji sampai nyo merubah melompek jadi harimau lah jadi harimau olah kampe nyo olah jadi harimaunya kampe nyoba itu kalau dipandang onaninya kalawin gila lah baru bala jadi harimau seratoinya buyang cukui joinyo buyong parjo serato jauh piet toto berjalan dirimbo dalam awak berubah jadi empang lima Oh awaklah berubah jadi panglima janjilah sudah dibuatnya sama laki hari 6 bulan tak bisa berubah jadi manusia. Baik itu bana janjinya buat
indak dietong dola mobana kalompang limo la nambah rampe ala basera la badaninyo ado lape la kakurinci ado mara kakabangko ado ka daerah rimbo bujang ba itu kalau kok dipandang di manyo rimbo la nyo tampu kok parasayan panglimo nambah rampe di manyo rimbo nambah tampu kok ado harimau di sinan pauni rimbo nyo nanggadang balago joinyo dolu tuan Kok tiba di nasib elok boleh manang awak dapet kuasa menjadi rajonyo di sinan ba itu dalam pesatian sadang coy itu kok dipandang abi hari baganti hari abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan yo 2 bulan baru jadi si hari mau Tuhan baru banyak jadi si harimau ba itu kalau kok dipandang indah to bilang-bilang lamo ndak guna to etong lamo maalun saja badaninyo kalau lainnya lah dipandangi to sabui badan kalawin gilo sedang di dalam lah rimbo juo sedang di dalam rimbo dalam kok batamu baru po binatang ado babi nyo makan ba itu kalau kok dipandang ado ruso nyo sembah ado kijang nyo lambui asa batamu dimakan nyo Tuan asa batamu dimakannya ba itu kalau kok dilie indak dibilang lamo bana ndak guna to etong lamo sedang di dalam rimbo dalam iyo inyo kalawin gilo babagai makanan nanyo bae ba itu kalau kok dilie dietong loinyo buyuang lias nan lias coy itu pulo di mabatampe wilayahnya yo tiba di daerah Sikurinci ado urang-urangnya makan ado jawi-jawi nyo bae ado kijang nyo lambui ba itu digae lias mae Oba itu digae lias indah to bilang-bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana yo maalun sajo badaninyo abi harinya baganti hari abi harinya baganti pakan kita japui buyon si parejo sedang di dalam rimbo pulo Oco itu juga kejadian dapet kijang babae dapet gajah nyolambui ba itu kalau dilie asa nantalo di bae mae asanan talo di baenyo ba itu inyo buyong parjo si upit toto kok dibilang nan toto coy itu juo asa mulai badannya lapar ado urang-urangnya makan ado kambing-kambingnya bae ado jawi-jawinya lambui ba itu badan upit toto mae
Oba itu badan upit toto dek lamo bakal lamoan lah 3 bulan dalam rimbo baru bajang adik olah simpang limo Oh berubah jadi simpang lima Wah itu kalau kau dipandang Ya indah to bilang-bilang lama sedang di dalam rimbo jua kampeknya di dalam rimbo Oh indah disiko di palamo dek lamonyo di dalam rimbo lah sampai dari 5 bulan Lah sampai hari 5 bulan menatap dalam rimbo dalam minda terbilang kampungnya unyi itu kalau dipandangi Hodek lamonyo bakal lamoan sampailah janji jo gurunya cukui lari 6 bulan balik inyo kaulu Jambi Tuan Oba baliknya kaulu Jambi menuju negari alun-alun itu kalau kau dilihat Yo indah to etong lamo tiba waktu yo jangkonyo sampai ke daerah Ulu Jambi yo negari alun-alun Oh iya nagari alun-alun setelah tiba di lokasi tiba lainnya kampeknya Yo setelah tiba kampeknya para tamunya nan datang nambah namonyo buyung kalawin gilo nang kedua si buyung lias ketiga badan si parjo kampeknya upit toto Latibo inyo kampeknya setelah tiba dake guru baru jadi manusia Tuhan Oh baru jadi manusia itu kalau kau dipandang indah to bilang-bilang lama barunya guru kamangece Danga kalian kampeknya ingin juga keputusan panglima itu kata badaninyo Omandanga katoco itu kalau itu nani tanya kami dia ingin pengajian dari jauh datang kemari nan tak basuh lah basuh nan tak batamu lah batamu
Oh kato sampai serupo itu menjawe badan dirinya. Iyo nini panglimo duya danga kalian nambah rampe. Ko iyo inginang di kaputusan panglimo syaratnya ado alunang tampu tinggalnya syarat-syarat cie lai kok raso talalui na Oleh koraso talalui mandanga katoco itu Hoba kato badannya kalawin gilo Sarato jo buyuang lias cukui joinyo badan parjo Sarato si upiek toto katonyo sakutiko jawaban samo kampeknyo Asa nyawa di kandung padan Avana syaratnya kini Kami nyo tatap memenuhi Baitu bana katoinyo Asa talok di badan kami Kami nyo tatap bausao O mandanga katoco itu Menjawe nini empang limo Kok syarat nanti lai Kok kare indak kare bana Kok murah indak murah bana Kok elok indak elok bana Kok buru alun lo tentu buru Onan syarat yang nampang habisan Nangka laki nikah jo padusi Nikah jo cindak ngaku Lu jangan bina Kok nangka laki harus nikah yo cindaku lu jambi Kok nampak dusi harus nikah jo cinaku laki-laki ulu jambi Wa itu kato badaninyo Yo lai kok raso tepanui Lai kok raso syarat katalo Mandanga kato rupo itu Menjawe kalawin gilo Ko itu syarat ambo talo Maka jodoh badan ambo Nan ma cindaku untuk ambo Kaya dibinilah oh guru Olah badan lah ambo Nama cindaku nangka jadi bini ambo Wa itu kato kalawin gilo Ho kato sampai sabantu itu datang cindaku ampe urang Oh datang cindaku ampe orang tiga padusi cie laki-laki dek lai syaratnya panuan Oh antara inyo pak nambah rampe kalau inyo kalawin gilo lah dinikan jo cinaku kalau naninyo buyuang lias lah nikah lo jo cinaku lu jambi Oh kalau naninyo buyuang parjo lani kalau jo cinaku lu jambi sarato jo piek toto anak rarana ulu langgai ni kalau jo cinaku nalaki lah hakimai Deklah selesainya dinikahan Yolah orang nambah rampe di sinan Kalau kok dipandang ala diagi izin di guru Kamapai badanang bulie ba itu kato badaninyo
Ado syaratnya nak anangkang pegang kato nini kok sempat batamu jo keluarga batamu awak jodoh sana jangan mencari pana-pana. Oba itu kata badaninyo kok ingin mengambil pusa-pusa kudu atau mengambil pusa-pusa hantu nak mengambil pusa-pusa harimau. Kok lah baru balik asai bantu buyung sarato kalawin gilo kaban kau orang nama cali kok talambe mamangye namo beko baru basa bananyo na Beko baru basa bananyo ba itu kato badaninyo indak to bilang lamo bana nak paralu to etong lamo maalun saja badaninyo umanat sudahnya paci bapisa rombongan nambah rampe kalau inyo kalawin gilo marah kamungko Oka babaliknya ke korong kampung kalau naninyo buyong parjo maralo kau lu sungai puba itu kalau kau dipandang iyo dimudiek talang buai Oka pulang lo inyo kanagari kalau nan badannya upiek toto kaba balik lo ke pesisir ke menuju daerah Ulu Langgai Tuhan. Ke menuju daerah Ulu Langgai kalau naninyo kok dipandang iyo lainnya buyung lias maraju ke pesisir. Hoka menuju daerah Yaji Sikabu kampung keteknya ba itu kalau kok dipandang jalan lainnya dalam rimbo pai Oh jalan lainnya dalam rimbo melompek ke rimbo dalam melompeknya berubah kadang-kadang jadi harimau kadang-kadang jadi manusia itu inyo nambah rampe Oh ado harinya sekutiko tibo lainnya tapi jalan lalu lauto dari Jambi marah kapai ke Bangko Honyo ambil oto tak baranti ndak lamo inyo di mencali malatui banoto pak kampeknyo ba itu hebat badan lias Tuhan Oba itu hebatnya badan lias di sinan kalau kok dipandang nyotarui dake otot tadi nampaklah orang barami-rami adonan tua adonan mudo adonan gae adonan mata adonan ketek bagai ate oto adolah orang sedang barek lawi orang tu sedang hamil mudo di sinan kalau kok dipandang kau mengecek badan diri lias baun-baun cuba dak masak ba itu kato badaninyo menjawe orang ate oto Konan itu sobat jandi gadua cuba da ambonan punyo kita kosamo sapangguruan dia Oh kita kosamo sapangguruan ba itu kato badaninyo Hondak lama dapat kita bilangkan Melompek lias masuk rimbo Latibo di rimbo dalam Baru balo jadi harimau Satunya tibo dalam rimbo
Yo antanyo kata jadi nampak urang di pondok ladang nyo sembah di buyung lias nyo makan urang ngate pondok Tuhan. Onyo makan urang ngate pondok maalun saja badan inyo sedang berjalan bantu itu lah dape memakan urang lias berjalan taruju. Kau tiba di daerahnya tumayo kau dipandang lah tiba di daerah Tanah Karo satu tiba di Tanah Karo arinan sadang pukul sebalik malam. Kau tiba di gua Tanah Karo ado di sinan nyompang limo balang pauni gua nang gadang Tuhan. Opa uninyo gua nang gadang bacaka harimau samo harimau nan cie harimau jadi-jadian nan cie pauni gua ba itu kalau kau dipandang. Homang ko balago harimau samo harimau bacaka empang limo samo empang limo kan lau masuk ke wilayah masing-masing sia nang kalah sia mundur ba itu dalam ceritanya. Yo sadang bacaka bantu itu de ebat inyo buyung lias tapaki harimau gadang tapaki harimau balang. Nama uni gua Tanah Karo ba itu kalau dipandang lah kalah harimau gadang Tuhan. Olah kalah harimau gadang ba itu kalau dipandangi indah to bilang-bilang lamo ndak para luto etong lamo. Tinggal ninyo di sinan kita bilang inyo cindaku iyo lah bini lah badan kalawin iyo bini kalawin gilo inyo ndak rela do ditinggal kamap kalawin dicarinya. Marah bopa cindaku tadi yo bini kalawin gilo sebabnya indah ado babao painyo indah minta izin lah berang cindaku jangan ambil Tuhan. Olah berang nyo cindaku lu jambi nambi ni kalawin gilo lah berjalan nili rimbo mudia rimbo ado lah pondok badan urang ado lah pondok ladang urang sadang urang ado di pondok satu tibonyo di labu pondok hari tape pukul 9 maningka pukul 10. Honyo baca assalamualaikum manjawe urang ate pondok alaikum salam katona manjawe dicalik nama imbau padusi tengah malam. Kau bakato urang nyo ate pondok kapai kamana mudoai sasek kona dalam rimbo yona. O sasek kona dalam rimbo manjawe cindaku lu jambi iyo te ambo ko sasek ambo baduo jo suami ambo paidolu di ambo jalan dak tahu mandanga kato rupo itu onde nak kanduang namudoai ko iyo sasek dalam rimbo di siko laba malam dolu di pondok ete laba malam. Coba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu jadi te kato cindaku lu jambi lanai inyo ate pondok Tuhan.
Ola naik inyo te pondok seto naik kate pondok talata aye dia te talata segale aye putih nan aye indaknya minum ho talata sekali abu ubi indaknya makan ho di sinan kalau kok dipandang etek tak kalau sekutik ko etek tak kalau dibunuh nyo ambil indak na lain nyo ambil jari ke-20 nyo pagatok jari manusia kaganti pinang ho makan siri pa Oka ganti siri makan pinang nyo pagatok jari manusia abi jari jantung nyo ambil jantung nyo hati na lain indak dimakan nyo ona lain indak dimakannya lah mati etek nan di pondok ladang etek mati nyola pai oh barangke cindaku lu jambi etek lah mati bantu itu lah dapet di orang badakatan lah bunda orang di kampung ada orang dimakan cinda aku ada orang dimakan cindaku ba itu kato badaninyo lagunda ken kamari latabi takui orang lalok di ladang kok cuy ko agak kau nyo nak talok lalok di ladang beko kok sadang lalok lama lah datang cindaku deke awak matilah awak dibunuhnyo padonyo mati tengah pondok biar dindak tidur di ladang tuan biar indaknya hati dua di ladang ba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang yo indak to etong lamo nak paralu to bilang lamo biari baganti hari Abiarinyo baganti pakan tempat rombongan nambah rampik tadi samom panglimo jadi-jadian baik tu inyo olanan balarampik indak to bilang no lamo bana indak disiko di palamo Oto bilang lo badan upiat totok sedang berjalan dalam rimbo kadang-kadang jadi manusia do berubah jadi harimau bila berubah jadi harimau asal tamu dimakannya Tuhan Oh asawat tamu dimakannya asawat tamu pastinya baik itu bana di badan upit toto itu
turang nempal yang ganas itu kalau kok dipandang maindak to bilang do bilang lamo indak disiko di palamo kama apa jalan nyuaran sampai ke daerah Padang Aroma Mas sampai ke daerahnya Padang Arokot tiba di hari siang inyo berubah jadi orang kok tiba di hari malam berubah jadi harimau yo asa watamu dimakan nyo ado kambiang nyo makan ado jawi nyo bae ado kabau nyo lambui kok orang nempel yang lama ba itu badannya tumanyo pitoto sadang di daerah Padang Aroma Mas sadang di daerahnya Padang Aro di sinan kalau dipandang di tong badan dirinya sadang di sinan badannya mau pitoto tinggalan badannya sadang di sinan kita bilang kalawin gilo dek lamo bajalan kawajalan di mas sampainya sekutiko la lewat nagari muko la tibo di bunga tangan juang Malatibo-nyo di bunga Tanjung dek latibo di bunga Tanjung waktu siang badan kalawin inyo kalawin gilo lai berubah jadi manusia kok tibo di hari malam berubah jadi panglimo coy tujuh pak caritonyo ado urang udang nyo bae ado kambiang nyo makan ado jawi nyo lambui maka bau nyo bae juo coy tubuh yang sekalang awin Latakui orang di bunga Tanjung latakui rakyat nanado ndak barani keluar sanjo ndak barani keluar malam aduh harimau makanmu orang Latakui orang nan banyak ada harimau makan orang oba itu dalam ceritanya indah to bilang lama bana Ondak para lula tong lamo abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan mae
Abi bulan baganti bulan kalawin bocok kok dipandang kini kau sedang di daerah wilayah Tumabungo Tanjung. Oh sedang di sinan to tinggal kita bilang badan si Parjo inyo di wilayah di Mabana lokasi badan Buyong Parjo perbatasan daerah Talang Buai Jokurinci Tuan. Oh perbatasan daerah Talang Buai Jokurinci coy itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana. Oh sedang di sinan wilayahnya di siko kalau dipandang sedang di daerah perbatasan Kurinci Jomudi Sungai Puyo daerah Talang Buai Tuan. Oh di sinan kalau dipandang maalun saja badan Parjo kok Parjo coy tuju ado jawi bamakan ado kabau babae yo ado urang nyolambui baitu badan diri Parjo letakui urang nagari kalua mangalam sawakatu itu Tuan. O kalua malam sawakatu itu letakui orang dalam kampung baitu kalau dipandang. Oh indah to etong lamo nak para lu dibilang lamo di siko kalau dipandang agak sajo di badan inyo maalun sajo Buyong Parjo inyo kini tambah manganas asaba tamu dimakannya. Oh pengajian bertambah sande baitu kalau dipandang pengajian panglima ulu jangan ambil Tuan. Pengajian panglima ulu Jambi baitu kalau dipandangi ndak to bilang lamo. Asari jodoh hari abi hari baganti hari abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan jodoh bulan la 2 bulan jo 3 bulan niyo di dalam rimbo dalam. Oh awak berubah jadi harimau kadang-kadang tiba di kampung berubah jadi manusia baitu inyo Buyong Parjo Tuan. Oba itu inyo Buyong Parjo tinggal inyo di sinan to japui badan Buyong lias. Oh sedang di dalam rimbo juo sedang di dalam rimbonan mabananyo uni rimbonan mabananyo jajak. Oh perbatasan Kurinci jo sungai Matu Majo pasisir perbatasan pasisir jo Muaro Labu perbatasan Kurinci jo daerah Muaro Labu di sini ninyo menatapnya Tuan. Oh di sini ninyo menatapnya baitu inyo gae lias di sinan kalau dipandang kalau naninyo Buyong lias. Oh sedang di dalam rimbo juo
coy tujuh keadaan ado jawi nyobae ado kambiang nyolambui kok kijang nyobae juo kok ruso jan disabui batamu jo manusia sawatamu dalam rimbo tetap nyomakan disilias Tuhan. Oh tatap nyomakan disilias ba itu kalau dipandangi coy itu lias dalam rimbo sadang di dalam olah rimbo olah dalam sadang di dalam nyorimbo dalam indak to etong lamo dak perlu dibilang lamo yo agak di badan diri lias kalau nalias kok dipandang sadang di dalam rimbo dalam naninyo ado babini jo cindang aku nyoba bini nyoba cindaku ba itu kalau kau dipandang badu lias dalam rimbo iyo joinyo si cindaku ba itu dalam dalam rimbo sedang di dalam rimbo juo sedang di dalam rimbo dalam indak to bilang lamo ndak perlu to etong lamo bana agak sajolah di badan inyo yo kalau nan badan tumayo lias tadi sedang di dalam rimbo dalam to tinggal ninyo di sinan to japui kawannya cie lai yo urang barampe sepengguruan nambah namo si upiat toto anak rana ulu langgai rimbo avana pak nanyuni perbatasan langgai majo daerah muaro labu perbatasan langgai jo bayang perbatasan langgai tumanyo jo matuma dengan bayang oh berkaitan jo sungai Pagu itu rimbo nandi uninyo sedang di dalam rimbo dalam sadang di dalam nyawa rimbo dalam awak sadang di dalam rimbo cot tadi juo keadaan ado binatang nanyo makan ado jawi lakanyo baik batamu jurang nanelok bana suaminyo ado dakeknyo janji jo suami alun sampai mangko balik boleh pulang ke kampung mangko boleh balik ke nagari janji jo junjungan alun sudah barunya hari 6 bulan kok sampai janji 2 tahun baru boleh balik ke kampung nan itu janji dahulunya
Iyo joinyo manusia cindaku itulah janji nambah buwe itulah janjinya anaknya buwe kalau manusia pak cinaku tadi karajo dalam rimbo kok tibo di ladang orang kok sempat memakan manusia daging nanindak kanyo makan nanyo makan jari nanado nyo makan jari ka-20 nyo pagato sabantuk pinang kaganti pinang di cindang aku maka ganti pinangnya di cindaku ba itu kalau kau dipandang indak to bilang lamo ndak paralu to etong lamo maalun saja pak badaninyo yo sadang di dalam rimbo dalam tingganinyo di sinan sadang di dalam rimbo juo sadang di dalam rimbo juo awak sadang di dalam rimbo yo indak to bilang lamo tinggal ninyo dalam rimbo dalam janji jo suami alun sampai yo jo manusia cindaku tadi barunya jalan pak 9 bulan janjinya buwe 2 tahun janjinya buenya 2 tahun ba itu kalau kau dipandang indak to bilang lamo bana otot tinggal ninyo di sini japui lo badan si parjo na ninyo tambah mangganas baduolo inyo jo bininyo na manusia pak jadi cindaku inyo baduo dalam rimbo batamu orang di ladang lanyo makan orang di ladang kok daging parjo nama makan jari jo jantung jo ampadu itu nyobae di cindang aku oh itu nyobain di cindaku di sinan kalau kau dipandang indah di siko di palamo de inyo badan diri parjo ko ado harimau di wilayah sinan lavalago dolu jo harimau wa itu badan oh buyang si parjo indak to bilang lama biari baganti hari biari baganti bulan janji jo manusia harimau nyo alun sampai
Baru jalannya sebalik bulan hampir setahun janjinya tinggal waktu setahun lain. Mangko bisa berubah jadi manusia, mangko bisa balik ke kampung, itu nasib badan Pangarjo mae. Oba itu badannya diri Parjo indak to bilang lamo ndak guno dietong lamo maalun sajo badaninyo. Yo kalau nam badannya ainyo tadi sinan ditinggalan badan Parjo. To japui kalawin gilo sadang di daerah Managari Bungo Tanjung perbatasan Bungo Tanjung Jombang Kahulu masuk daerah Mungko di sini ninyo dalam rimbo datanglah bini kalawin gilo datang cindaku dake kalang awin mae. Datanglah cindaku ada kek kalawin yo dake kalawin gilo ba itu kalau kok dipandang bayo inyo nambah duo bayo dalam rimbo dalam yo sadang di dalam pak rimbo dalam juo disiko kalau dipandang. Coy tujuh keadaan ada orang-orangnya makan kok sempat memakan orang. Dagingnya kalawin nama makan jari jo jantung jo ampadu itu cindaku nama bang ae mae. Yo itu cindaku nambah bae itu kalau kau dipandang dak guno to etong lamo panai ndak disiko di palamu. Abi harinya baganti hari, abi hari baganti pakan. Abi pakan baganti bulan, yo sabulan yo 2 bulan. Ala di sinan kok dilihat lah setahun di dalam rimbo. Janji jo cindaku alun sampai lumbulie pulang ke rumah. Janji nyo bue 2 tahun mae. Janjinya buat 2 tahun orang takui indak tawadu takui orang indak tatahan takui bananyo ka harimau yo kawadannya harimau jadi-jadian. Ndak harimau saja nambah pikirkan cindaku nyokana juo mae. Cindaku nyokana juba itu di masyarakat takui rakyat indak tawado. Ndak keluar malam saja nan takui bajalan siang takui juga hatinya dalam rimbo dalam takui dimakan si hari.
Otakui badannya nak tabado wa itu kalau kau dipandang ndak guna to bilang lama ndak perlu dietong lama bana gak saja di badaninya ma'alun badannya tadi sedang coy itunya si kalawin sedang berdua jo bininya bini cindaku iyo cindaku bantu manusia sedang di dalam rimbo dalam tinggal ninyo di sinan to japuinyo buyang antara inyo jo bininya iyo cindaku nambah rupa manusia ndak ada batangka-tangka sayo bana badaninyo Osayo bananyo abadanio sayo sekato keduanya ba itu kalau kau dipandang ndak guna to etong lamu ndak paralu to bilang lamu disiko kalau kau dipandang ma'alun sajo badaninyo biari baganti hari tumpak di badan lias tadi sedang baduo jo cindaku pae sedang baduonyo ajo cindaku ba itu kalau dipandang nan lias coy tujuh selama tinggal dalam rimbo ko ado harimau penjago sinan ko ado panglimo nama jago balago jodi maju lias dulu bapupu jo lias dulu ba itu juo nambiaso Tuhan Oba itu jua nambiaso di sinan kalau dipandang indah guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana agak di badan alias tadi dek lamo di dalam rimbo ala setahun inyo sinan setahun lebih di badawo baduo dalam rimbo dalam iyo joinyo pak si cindaku nan urang bantu manusia ba itu bana badan lias Tuhan oleh sayonyo dalam rimbo menandoan ninyo sayo di tengah-tengah rimbo dalam nyobue pondok untuk batadua untuk inyo balaki bini kedua-dua dalam rimbo Odek lamo inyo baturutan ala de ala bakal lamuan petang kami malam Jumat kampung Cino di lambai api lagara ala jo Muhammad ala barik cindaku tadi dipandang cindaku tadi nan cindaku bantu manusia inyo nan sadang barek lawi pae inyo nan sadang nyo barek lawi bakato cindaku tadi onde Tuhan dangakan bana Hosabantala itu anak kalai tentunya awak kawa pisah tapi mohon nambo ke Tuhan
Walau nyo awak jauh sama jauh Tuan kabalik ke pesisir ke korong kampung nyo halaman kota daga kami ke Tuan kami tatap mencari Tuan. Oh kami tatap mencari Tuan jangan lo berang ke kami mendanga katoco itu menjawe badan diri lias honde dia kandung danga bana ko itu nambah kaban walau lah sampai janji awak kalau nyo anak alun lai lumbarani awak meninggal ba itu kato badan lias. Oh kalau lalai anak awak baru berani meninggal tapi tak mungkin dalam rimbo dalam ambuantan kau lu Jambi dia. Oh amboan tanah kau lu Jambi ke daerah sialun-alun ba itu kato badaninyo nak guno tuetong lamo menjawe cindaku tadi mau orang jadi cindaku. Honde Tuan dengan bana kalau coy itu kato Tuan sanang bana di dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro mandanga kato Tuan. Oh mandanga kato Tuan dak guno to bilang lamu bana abiarinyo saritu to tingganinyo di sinan to japui siupit to sadang di dalam orimbo dalam Oh sadang di dalam rimbo dalam ba itu badan dirinya. Oh sadang berdua dalam rimbo naninyo bersanang-sanang sayo sekato dalam rimbo. Imbo Osaya sekatonyo dalam rimbo sadancing sebantuk basi secio inyo nambah ayam sekabe baru kayu sasusun sebantuk siri. O saranta inyo nambah galas sarangku inyo nambah dayung ko ilienyo samo ilie kamu dia samo kamu dia nampak sorang nampak keduonyo. Oba itu dalam rimbo dalam adolo bapondo inyoci iyo baduo jo manusia cindaku Tuhan. Oh iya baduo jo manusia cindaku ba itu kalau kok dipandang dak guna toetong lamo. Oh disiko kalau dipandangi abi hari baganti hari abi hari baganti pakan sapakan jodoh pakan.
Odek lamoinyo baturutan sedang di dalam rimbo dalam lalabi tangga 2 tahun badake-dake 2 tahun tuan badake-dake nyo 2 tahun bakatoi nyo macindaku tadi dia kandung dangakan bana kok sampai nyo janji badan awak adik kabalik ke pesisir menuju daerah Ulu Langgai ambo kepulang ke Ulu Jambi di nagari sialun-alun berpisah kasih sayang awak batak to awaknya bake dia kandung au manat badan ambo walaupun jauh sama jauh nan awak jangan dia dilupakan Tuhan Onan awak jangan dilupakan ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu disinan kalau dipandang kato inyo tu tadi Tuan kacik junjungan ambo picayolah Tuhan bagi ambo walaupun jauh sama jauh walaupun kita berjarak-jarak ambo nak lupa bagi Tuhan bila lo ambo kan ambo lupa awak ko suami istri awak baduonyo laki bini nak kan ambo lupa Tuhan badan ambo Tuhan di sinan kalau kau dipandang tapi Tuhan ba itu juga kok sempat awak berpisah jan Tuhan lupa jo ambo jan lupa Tuhan jo janji kok tadaga Tuhan jo ambo Tuhan kan ada bakumayan tentunya ambo bisa datang kok tadaga ambo ke Tuhan ambo adolo bakumayan bisa ambo baka kumayan angko tentunya Tuhan bisa datang malanga katorupo itu lah sanang hati cindaku sanang suami upit toto Tuhan sanang suami upit toto sadang coy itu tinggan Toto tinggan badan si Toto baduo jo suaminya sadang di dalam rimbo dalam to japui inyo pae gae lias Tuhan dijapui inyo abuyong lias sadang bininyo barek lawi sabantu itu indak disiko di palamo tibo wakatu yo jangkonyo sampailah janjian sekutiko alamalayan badannya bini lias Holaman dayan cindaku tadi dipandang anak nan lai parampuan Tuhan anak nan lainnya parampuan ba itu kalau dilihat ndak guna to etong lamo maalun sajo badaninyo de anak lalai anak nalai perempuan di sinan kalau dipandang agak sajo anak dicali diagi namo anak tadi mangko anak diagi namo ayahnya asli manusia tapi dek manuti pengajian harimau mangko bisa berubah bantu walau mandenyo bacindaku
Coy itu kato badan ninyo indak to bilang lamu bana silias namo ayanyo cindaku ma badan mandenyo Hosia ko namo badan ninyo banamu piesari anu Tuhan Obana mau piak sarianu anak nanado perempuan itu kalau dipandang Naninyo lias bertambah sayang Naninyo bertambah elok mencari anak nanado senang hati ndak tabado sunyi di dalam pemikiran sejuk di dalam kiro-kiro Mbak itu kalau kau dipandang indah disiko di palamu biari baganti biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan Abi bulan nyopak sebulan tu Abi bulan baganti bulan lah 3 bulan mumuang anak Tuhan Lah 3 bulan anak di sinan kalau dipandang anak bertambah gadang yu Oh janji silias salah sampai dek lanyo sampai janji lias antan bininyo kaulu Jambi iyo kanagari si alun-alun iyo cindaku jo anaknya Tuhan Oh iyo cindaku jo anaknya itu kalau kau dipandang indah to bilang-bilang lamu sedang di jalan kita etong Yo menuju nagari Ulu Jambi panek dek lamu di jalan dek jalan akan namonyo awak bisa berubah bantu berubah jadi panglima Tuhan Oh berubah jadi panglima indak to bilang lamu bana dek lamu inyo di jalan Oh kok malamnya jadi panglima kok siang berjalan di narami panek dek lamu bakal lamuan Yo tiba waktu yo jangkonyo nyo antan anak cuy itulah sampai kau lu yang ambil Tuhan Olah sampai kau Ulu Jambi Seto tiba di Ulu Jambi Bagalak-galak badan ninyo Jodoh sana nan di Ulu Jambi Oh mencalieknya ado bapa menan Yo sanang hati rakyat nan di Ulu Jambi Iyo di kampung alun-alun Taraso sanang pai dalam hati Tuhan Oh sanang banati orang nama nunggu di sinan kalau dili Abiari sari tu abiari baganti hari Hotibo sepakannya di Ulu Jambi Di nagari si alun-alun lias mengecek kabininyo na manusia cindaku tadi onde dek kanwang dangabana Oh ambo kabalik lai kapasisi ka menuju kampung jo alaman lamo bana dia nagari tinggal Tuhan Olamo bana nagari tinggal itu kato badan inyo de inyo meminta izin diagi izin di cindaku iyo labini badan lias
Oh Tuan kacik dengan mana karano kita kabapisa. Oh Tuan jangan lupa jo awak nan awak nak lupa bakit Tuan elok-elok Tuan di jalan jangan Tuan cacik binaso Tuan. Oh jangan Tuan cacik binaso paci umana Tuan ganggamare. Hokot tadaga ambo katuan ambo bisa membaka kumayan tentunya Tuan kakatibo kok tadaga Tuan jo ambo Tuan bisa membaka kumayan tentunya ambo kakadatang. Hoba itu kato badaninyo indak to bilang lamo bana bapisa badan dirinya. Barangke inyo buyong lias barangke dari ulu Jambi pesisir nangkanyo jalang bajalan lias. Kau sama seorang paei